Республикӑри инкеклӗ медицина тата васкавлӑ пулӑшу центрӗн ӗҫ-хӗлне пулас тухтӑрсене явӑҫтарнӑ. Паллӑ ӗнтӗ, хальхи кӑткӑс лару-тӑрура сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшакансене ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та Шупашкарти медицина колледжӗнче вӗренекенсен пулӑшӑвӗ питӗ вырӑнлӑ. Вӗсем колл-центрта шӑнкӑравсем йышӑнаҫҫӗ. Тӗплӗнрех Диана Иванова сюжетӗнче. Ирина Арсентьева медицина колледжӗнче 4-мӗш курсра вӗренет. Республикӑри васкавлӑ пулӑшу центрӗнче операторсем кирлине пӗлсен хӗр хаваспа кунта ӗҫлеме килӗшнӗ. Вӑл аслӑ ӗҫтешӗсене унччен те пулӑшнӑ. Ҫулла хам поликлиникӑра, колл-центрта, регистратурӑра ӗҫленӗ. Мана ҫӑмӑлтарах кӑштах. Малалла ӗҫлемешкӗн питӗ пулӑшать тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн ҫынсемпе калаҫма хӑнӑхатӑн. Мӗнлерех документсем оформить тумаллине пӗлетӗн. Ман шутпа, пулӑшма май пур чухне пулӑшмалла тухтӑрсене, медицина организацийӗсене, мӗншӗн тесен вӗсене те йывӑр. Эпир пулӑшни питӗ лайӑх тесе шутлатӑп. Телефонсем кунта пӗр чарӑнмасӑр шӑнкӑравлаҫҫӗ тесен те юрать. Ҫынсене тӗрлӗ ыйту пӑшӑрхантарать. Врача киле мӗнле чӗнмелле, анализсем ӑҫта памалла тата ытти те. Операторсем кашнине туллин хуравлаҫҫӗ. Енчен те малтан талӑкне вӑтамран 100 шӑнкӑрав пулнӑ пулсан, халӗ 400 яхӑн, терӗ васкавлӑ пулӑшу центрӗн тӗп тухтӑрӗн ҫумӗ Сергей Долгов. Студентсем колл-центрта 2 сменӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Пӗрисем ирхи 8-тан пуҫласа 14 сехетчен, теприсем 14 сехетрен 20 сехетчен. Павел Ершов та вӗренме те, ӗҫлеме те ӗлкӗрет. Хӑнӑхма кӑшт малтан юртарах пулчӗ, халӗ лантӑрса пыраҫ. Ӗҫ майӗпен, ерипен вӗренсе пыратпӑр. Ҫак йывӑр лару-тӑру вӑхӑтӗнче медицина ӗҫченӗсен ӗҫӗ питӗ йывӑрланчӗ. Ҫавӑнпа эпир 142 студента, тухтӑрсене, медсестрасене пулӑшма явӑҫтарас терӗмӗр. Паянхи кун районти поликлиникӑсенче, хулари больницӑсенче, колл-центрсенче пирӗн студентсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗ питӗ курӑнмасть пулсан та, ҫавах та тухтӑрсен ӗҫне чылай ҫӑмӑллӑх парать. Ҫитес вӑхӑтра колл-центр ӗҫне тата Чӑваш патшалӑх университечӗн 40 студентне явӑҫтармалла. Хушма пулӑшу питӗ вырӑнлӑ. Кашни ҫын шутра, теҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Михаил Солин.